Mama bantu basekalikeni njengowandile ndihleli apha yaqonda uba nibukele i-episode yethu yasekalikeni yam noBrakes episode 2 nava uba into besithetha ngayo biyinto yoba i-rugby players I'm sure nani ufumene ke nani ku-episode ndicela ukugqiba lo Brakes statement sam because usahleli ke ngokulanda wona i-rugby players asewusu naseforte buthe nguwe aloku Themo kaniphi chance Themo ufuna umBrakes Thela ngegqibi kodwa statement sam inceda wena hey ndo high school ithande uxaka lately ngoba kukho intwana from Empangeni high school ethi yayimakhe uzekethelo siyaya odlala iURC ngoku jonga against Ospreys nenato kyayi uthi ya glide Brakes ivuthela ntwana okay Brakes akayazi glide kuthi ya glide Brakes eThebilika yeah kuthi eThebilika siyaphambili no ingxaki kaloku wara yinto ba i-debut yalantwana besisasaza soyithuno dlame kane awuxelela mna uba kuthiwa iyaglida uyive kum xa ndisasaza uba iyaglida Como doesn't deserve rugby at the moment yo uzama ukuthi iborder deserve rugby wena yellow card man lena wara mfondini hayi why the hell do you think you guys deserve rugby nicho 100 ZEP so ke wara you missed my you missed my point yellow card oyikuphi Brakes red you play show what do you guys think Majoja sifikile ekaliteni this is long overdue Thukumizeni into dlame thukumizeni kuzaba mnandi apha Brakes wakho ifumane yellow card yellow cards lamini zimbini yellow cards zami ku career yami one was professional and dlala iborder eMonti I think against would have been Cheetahs dinikwa ngu-Andre Watson yeah but it was not a yellow card Watson washwa ngomthangala because we were chasing back ibhola indim no Yanaram van Wyk ne so we were chasing back towards the try line yethu border then I knew ixesha ndizolenza because yabaleka la chapha so ndabethe yesoka mna ndaslide ndayikhapha ibhola yaphuma kutouch what's in the trip yellow card afumana kanjalo yellow card kanjalo and then esibini yellow card ayibhangqikile kodwa sasidlala i-roads ekhini the big Makanda Hamstag so I think it was like the last play we decided to kick the ball singayikhuphi ihlale ebaleni now I must chase all the way down yabo xa ndifika pha Morgan Shalva was a scrum of the roads andibetha ngengxinzo utyhafuleyo la ntwana and I'm tired ndawushiya ndawushiya 99 that's the most border thing you can do in the times of trouble when Brakes and kusole khulban I can't be wrong at all so I just felt so good way down there most no one penalty I did it every for kupi yellow card so that's my only two Brakes sikwinto enkulu namhlanje nani bantu basekalikeni sinibulisa ke ngoba njengoba ngamakhadatheli nabomvu nereferrals ndihambe nje episode 1 blasphemous konakele blasphemous dibukela ishow wara uthini with the best school in the Eastern Cape the biggest in the Eastern Cape then I do the best school in the Eastern Cape currently biggest is a different cause can't ithethe but Kuba kontabona ngathi uze kum namhlanje kodwa ke as minutes from last meeting zithini dlami that's all qala ngeke ubuza yellow card Brakes zithini minutes from last meeting makelo mosapa no matters are rising from episode 2 apho nsuka khona mina ke Brakes ibandwa lithetha mgqibeli uyandothusa lo so wara engathi off the blocks Gareth umnisi kanje kumadlanga commission into zikawara not make sure so into kawara indithethisile mna had to apologize to i-lawyers asewusu i-doctors asewusu ebantwini dade nanxiwe ye-40
namhlanje kuba Uyaxolisa Ndiyaxolisa. ucima imililo Wara. cima imililo umnikile ikhadi elitheli but ixhonye kwi-TMO. ewe kaloku lali referred uba lizawu escalator na ngoku ke sathi sawubona i-responses ku-social media zabantu saqonda hey sikhona i-statements that need to be taken into consideration kule deliberate yasifika sikesi sasequeens Ani-practice. You call blasphemous. Only got deliberation and consideration. Ani-practice. Nifundile dictionary most the past 2 weeks. Zinto zethu ezibagram. sikhupha isingesi sika-JP so Dlamini ekujongeni bonke ubungqina obuphambi kwethu Dlamini kwakho ke into ethi yazi intoni iserious into yenziwa ngowara and iyasifuna nyani isigwebo of the highest order qha kuba sinenhliziyo yasibona masisikole siphuma kuso sinabantu abanenhliziyo ezinhle wara makasigwebe Dlamini qha ke ngokwesisigwebo azazinika yena uyabo sizawuphinda silinde eluntwini uba sonele na isigwebo azigwebileyo nowara okanye bekumela senze uchatha so wonke umuntu funeka phindele pha kuthi ekalikeni athi hayi manene hayi wenze kakuhle uwara usivile nyani buphazamile okanye awara usiqhela kakubi makathi chatha Wena Brakeza xa uyijongile okanye uyivile into ibithethwa ngowara bendihleli noyithuka mnandi. Ikhona i-mitigating factor oba lingabi tyheli eli khadi. Hey Dlamini inatsika the tackler was high masiqala apho there was clear line of sight bengaphazanyiswanga lento beyithetha uwara bendinova ke mhlawumbe baye bethe iwusu yodwa mhlawumbe bayathi forte yodwa asibiza zombini Dlamini bekutshona aveze ne-TVET college ezibeleni lento beyithetha Lona ithetha uwara didn't attempt didn't try to bend ilenze yakhe. He was high from the get-go. He was high from the get-go, Dlamini. It's head contact with a high degree of force. Yo. No. Okay. Zigwebo wara. Ndicela uphakamisa Zigwebo wara. kaloku manje ngubani manje thetha Uyalivuma ityala? yimi kaloku funa nami ndibethe statement Uyalivuma na ityala? ityala lona ndicela ubeka istatement qala Uyalivuma na ityala wara? likhona ityala endinalo Let's deal with the facts. ikhona ityala endinalo Leliphe. andiqondi uba ndiyalivuma lonke ityala lindinike lona ngoku Kodwa iwusu nefoto zibize zonke. kaloku ndicela uthetha lokhu buthe ibanjwe noko liyayifumana i-chance Phosa kuwe ke wara. Simamele wara. Ulumke ke wara ne uba i-statement sakho singakhuphisi enye i-yellow card. okay So unyathele ngokuchula ngoku. Okay, simame. Dakuva Rhumane. Simame. Dakuva. Simame. Bantu base Simame. lo referee wasekalikeni yo hayi ukhadi happy trigger happy Simame. bantu basekalikeni njengowandile ndihleli apha ndiyaqonda uba nibukele i-episode yethu yasekalikeni yam noBrakeza episode 2 navuba into besithetha ngayo biyinto yoba i-rugby players because we know that iFort is a big university neWusu but besithetha ngerugby mitigating factor ke that bengicela niyiconsiderishe apha kule ngxelo sixoxayo apha is ba besithetha ngerugby player besingathethi ngevarsity yonke because ayazi ba wonke umuntu uphuma phaya and baninzi abantu aba prominent abaphuma phaya uyabo so I'm sure nani ufumene ke nani ku episode ndicela uqiba lo Brakeza statement sam because usahleli ke ngokulandona i-rugby players asewusu naseforte buthe nguwe aloku themo kaniphi chance themo Ndifuna umgoBrakeza Kero uthini. ngeqibi kodwa mi statement sam inceda wena inceda wena hayi Brakeza Brakeza masinike isi statement Okay, siditshwe ngoba sinqabe wara so ndizama ukuthi ke bantu basekalikeni hayi ndizivile ba bikhona benrongo kuyo kodwa glance baba i-mitigating factor isiba besincokola ngento ze-rugby ne-varsity cup ne-varsity shields kwizinto that are being faced ke in why iphuhliswano lombhoxo e-Eastern Cape uyabo so nasi mitigating factor yami engizocela uba ndimitigate inganyuki ba ibe ikhadi libomvu nanze ndicelayo qha Brakeza
My understanding of the facts Dlamini are such that Wara uthi akathi i-university yonke into ye-AP scores ingxaki. Zirugby players ezifraternity qha ezinengxaki. Andikho sure uyazitetelela. Ndinako ukumva mna Brakes. Oh, now uyangena kuloo nto. Hayi Brakes. Ndiyamva Wara uthini? Uthini? Obufuna udlala umbhoxo wenze kahle. Uzawuaplayisha phi? Free State okanye AUJ okanye ufumane izo bursary njalo. So Wara uthi xa ungenzanga kakuhle kwi-greater good ye-conversation or i-greater truth ye-conversation uthi Wara ebengathethi ngedyunivesithi ubuqu ebesitsho nje uba mhlawumbi ke i-experience yakhe I don't know kodwa mna njenge-TMO Brakes ke bali ngiyatshisa kakhulu zingaza ziqhutyiwe zonke ebenegawuti zingaza ziqhutyiwe zonke zingaza ziqhutyiwe zonke ndithi ke Brakes uhambe ifizio for igawuti Wara umjonge as i-TMO yale meko lena ngoba ndibukele ndisendlini upgrade you can stay with your on-field decision kaloku on-field was yellow referral kaloku uyatsho lo so yawuhlala iyelo wena kaloku ungazitshintsha kaloku i-facts ngoku njengorefri ebaleni ungandiphikisa mna ndithi you can stay with your on-field decision all matters considered Wara all matters considered nezimvo zika-TMO qha ingxaki yam wena no-TMO niyavana nayo izolo benikunye ngonidicayida uba nizawuxoxa nithini kodwa ke ngokokumamela izikhalo zabantu Brakes Wara ndizivile izikhalo zabantu be-40 nabantu bewusu yintoni omkhulu wam i-upgrades iwe Wara kule upgrades ke i-sanction is still standing uzazigweba wena yona upgrade uthi i-red ewe kaloku then ke uzazigweba wena ndikunika loo mfesayo Okay. uzazigweba wena then ke ngoku uba abantu bekalika abonelanga indlela ozigwebe ngayo ubukhuphe intakane legusha endaweni yenkomo msekelo bazawutsho sibuye silivale ke ngoku lelityala ku-episode 4 yo Brakes okay hayi ke mandizigwebe ke une-rebuttal hayi ikhona inintsi kodwa ndiyazibona uba ndindawo ndimile apha ndizame i-TMO izamile uncedisa but hayi on-field decision yenza ke Wara hayi ke njengomntu ke ndimane ndihamba ndingena kwezinye iirhontshi zam ndivuke kamandi namhlanje ndathi eke chusa no ke nantsi into bantu basekalikeni nani kuni basebenzi balapha endlini ndizozigweba apha ningeelekese zamadoda izinto ezimandi i-goodies wogqiba uthi uxolo okay public apology okay this is okay ndicela uxolo public apology I apologize for uthetha out of 10 but ke I think noko nazilekese ezinotyiwa apha namhlanje kalikeni kuzoba mandi kube right yonke into ibe right nalo masidoda ne-girls asewusu I love you thandani nonke emakhaya ekalikeni Brakes ke since ngu-on-field decision ndicela ke ukhe usivulele sikhe siqhube khe sokwazi ukuthi actually sinqokole ngerugby Wara umcimbi wegame ye-reunion ubujonge first half it's understandable abantwana bebenamabhabhathane i-occasion enkulu awuzuyazi ke magnitude yale occasion mntwana Wara because egram azaziwa izinto ezifana ne-reunion of that level andithi niqhela udlala mos St Andrews kaloku we beaten you guys 4 out of the 5 games you played no i-level ne-magnitude ye-reunion yasekomani izogqitha zonke izikolo uyaunderstanda ezizala ngingqithu yepinatsi ke Eastern Cape so ubungazuyiqonda uba ke ngoxa sithi abantwana bebenejuju ithetha uthini loo nto leyo ibonakalile loo nto leyo kwimpazamo ze-first half
second half Malaita ayiqonda ba hey if All Boys zethu inhliziyo zabuye ezantwana qha ke ngongelishwa miscommunication ureferee newathi yakhe yaphetha ke ngokungasebenzi you understand ogqiba nayeka landwana iyesu referee that's it okay as a respected and respectful institution matters of discipline are dealt with internally ayingopaha uqonde noba ubethwe islashes egram because ubhange detention funeka yazwe ngumuntu owari ucinga ezinye izinto funeka ezithethwe kwichisanyama you understand iQueens yochisanyama yintoni ikoma ninyama ikoma ninyama ikoma ninyama iQueens look abaninzi amajita ebentatshe ke about le reunion result ngicela uniphendula apha ku-podcast because nendatsho nangiphendula ku-podcast. Well done to Dale, well done to the boys for winning la reunion. It was their first win since 2020. Yeah, bekudala. Deserved it. Enye into wehla it was deserved. It was deserved, Brakeza. And i-Dalians, sorry Brakeza, ndifuna address i-Dalians ezinithekayo zindifonelayo every day. Ngoba nabo. Outdoors, uTerra. Mthembu abantu baninzi nabanye mananzubiza wonke nazukwenza roll call yaseday la niwinile majita his spelling is wrong kamnandi iDale neQueens zidlala twice a year so sawudibanani egraveyard. My favorite person kodwa ngalamini was the referee, the way he conducted that game. Man, what a great amazing, guy, what a great jonga ureferee lamjeta fethu and urefe kahle because better than Xhosa. And he was very much in tune with the game. Yes. Very much in tune. And he was fair. I think he was fair with his calls. Because the time Dale was trying to waste time, what he penalize again Zan he calls best fair payana and hoteliyani eyiqonda ba iQueens egcwele abantu abamnyama neDale egcwele abantu abamnyama. Oba ndithe yeke uyandiva azibakho leave it ba yeke lebhola and thonga uJosh la chef ngine sixoseni straight kodwa ke dlamini enye nyani ke endivuyisana nayo ngeDale into kokuba ibiseyiqalile mos yonke la veki kusenziwa isikhumbuzo sikazisi the late Kaunda Ntunja, so ibinayo la sentiment lanto into ukuba uKaunda is one of the old boys aseDale ekuthenge exesha iDale nyani yexa bonakala uba no imicimbi ayikho mihle nyani administratively isemaphepheni xesha elininzi ngento ezingentlanga enye amadoda ibityhala behind the scenes into uba i-reputation yesikolo mayilungiswe amadoda yabona ngoku indlela ezenzeka kakuhle ngayo izintwana ne-All Dale Union ngoku bane-initiatives koparha ke phofu nalapho kodwa banazo i-initiatives ukuthi maske senze i-cycle tour suke eKapa siraise funds sifuna ukwenza i-multi-purpose center apho izawuquka the entire Qonce community namajita asekhaya azawukwazi ufika ayisebenzise facility zinto ezinhle ke ezo that are inspired out of i-performances ebesizibona awunatsika from ezantwana enatsike nereke. So well done nyani kubo with a banter aside. It is really a good story to tell, and long may it continue into yaseDale into ukuba iphume nyani kwelihlathi lento ezingalunganga ezenzekayo ingene inatsika ingene level of excellence yabona akukule level ogram and nyani Brakeza outside the band and stuff. Shout out to Outdoors bacebinca phayana bayapainta pheDale they're making it look good for reunion and the home games, and I think inswamlando xa uthetha ngo behind the scenes because clearly bingenziwa because it was the old boy and is so ba hey no man masilungiseni isikolo sethu. I think it's a good initiative. Guys, also nam ngafuna uthetha kuthetha nona ziQueens ityo intone iselborn kane imani ngalo iselborn incedile ibhoda yazi yo imani incede thina apha eKalikeni yebe sawulala phansi. I also ndafuna ukuthi nalapha kwiQueens All Boys, I think you guys are doing a great job. I think you guys are an example to zonke izikolo hlambi eza converter and became really adaptive to abantu abamnyama
you guys done so much. The rides enizenzayo, your initiative yokhwela ibhayisikili into enhle leyana madoda. And I think you guys are the biggest all boy union in the country, if I'm not mistaken. International. That's Not just in the country. International. Uthi into zethu wara. Ndiyancoma apha. ncomekani. Ncomekani. Kukho isingesi esithi do not lower his standards so you can compete. Hayi ke ngoku. So ndizama ukuthi Queens All Boys, I think congratulations naphaya ku Bralongstad Chele. I think for mna iyona nto ibukekayo kuni madoda is the continued support of isikolo senu. And you know abanye abantu ke masithi abaphuma kwizikolo ezifana nezethu abantu basikonda about mhlambi iprincipal ngelo xesha okanye utishara ohlambo ozayiracist ukubona umuntu akasasifuna isikolo anymore but nina nisibonakalisile ba umuntu uyadlula konto leyo uphinda nikhathalele isikolo senu and inhle if anything idaily is perfect uba nikope nina nge right xa nikhoshwa by 4x4 buthini ka banazi Ustini Bracket. Well done, guys. And may you guys continue as the old Queenians to show us and lead us, as well as black all boys from these Model C schools. But actually, school in Sako, Nobo Mnyama, Noba 10. So, congratulations. Irunion Ubintle is Bonagali Silbas, Nisis Kolo. Nitiwe ke lo reunion noba bingulu but ke asikholapha I think madlulele ke usidlulele ke usibona mahlenge N6 ekugompo imawara sonqama nikalba ncamba sami sadlula sihamba nge-N6 siyakugompo apho iGraham iye yatshona the greatest Graham side of all time Selborne team of all time Edrowishe Sterling Kubano the greatest team of all time. Sterling is anitya kulonyaka. Kubano because we've had many SA schools play. We've had Sivyo Nyobola, we've had Tresor Pumba, we've had John Crowcroft. Zininzi SA school players besikesa banazo. As a team like Graham No, there's a team yago O2 eyathi Selborne. There's so many greater teams than Lena. So please, so iyachisa no because niyathanda uyenza le nto ebengathi just now uba the number one Brakeza go to the first 5 minutes of the episode 2 ekalikeni uvo waruthini Hey, internet doesn't I think ingxaki yethu phaya is that we've been underdogs ngamaxesha amanintsi and I think yes better the occasion of just I mean, no, Sifike, we were supposed to be the oppressor. Yeah. So we were supposed to be the oppressor. Underdogs. We were kind of underdogs. Yes. But kind of. We were supposed to get there and obliterate them. They were full underdogs, not kind of. According to what? Who was the underdogs? Selborne. No. According to you, Selborne were the underdogs. Yeah, Nina. Mamelandi ke benyongcwaba wara according to you. Mama siyangcwaba bethu mihlakulo ba. Kanti asikwazi uhumba umnqunyo kanti sawubona uJake bane love back thini strong hayi noba yemdansana phako enyundondoni bayefumana iyeza pha akhona ntwana yena uDoyle ntwana Keegan la yazi that was good iyachisa la ntwana nalamokhao yes nala 13 wethu nala 14 wethu umde yes no look amajita I think and nine so into that happens right is there's inkawo on your back that you want to scratch off and then for you to be a big school mentally because singadlala rugby on ebaleni but the big school mentally has a big mental change we have one for example Saki Gray Satya and as and in Bali as a big school because in Kosha every year so see into inenza ukuthi ba
I think in as Vanessa Selpon, sifike phaya and was supposed to sangancazela and it's fair for Indwana sangancazela sometimes because we wouldn't have beaten Sabona since 2002 if I'm not mistaken. So it was a very big feat to bazodlala, but ke sabethwa sibuyile sathi Kezni saba sharpu essential sayiqusha ngoku so sisharpu nina namanjani anibethanga sidlala ku-URC yesikolo nothi makhufe leni idlalayo ngapha eBhayi Makhufe Cup lesa Bayern ideni nidlala nePSC kwelinye ibala ba elinye ibala elifihliweyo kanila le main field ideni idicreate lela kodwa creators ifihlile idale college yalukhumbula labala ngoba ingathi i7 sequels zasidlala Bayern kola bala no so akhonto ke madoda no ngosaqhuba thina pha eGraham College. It should be a good season, God, because Graham looks good. Idale is coming. Hey, those two props are in for a good season. Yeah. No, it's Scramilers and one against Nina. And also net ball carrying Yazo was pretty good. Yes. Number one. Yeah, Gresham Manjela and Weba Ube enforcer on the field ufuna now ba uzibonakalis bayaman and oyiki kubone. So yeah, madoda man no as a tail props are looking really good. What about the fullback Idale? I think that boy had a bit of spark. The color boy. Yeah. Look, look, Idale came together. Whether okay, Nina Lasha okanye yeah, I think it's also Craven Week last year. Or Grancom, one of the two. Look, it's either Nina Lasha or Idale really kind of has put together quite a solid team, and it seems like they're a pretty solid team. Yes, the border legend. Yes. He's doing well because Utera, even before the Easter festivals, Utera, watch out into Panga yenzayo. I don't know if second team and first team, but no man, a much better. Call it your fagway with height, and I think ubuko kapangi yancedisa. I know ndiyakuva. Hey, ndo high school ithande uxaka lately. Ngoba ukwindwana from Mbangeni high school ethi yayimakhe uzekethelo siyaya odlala iURC ngoku. And uxake eze URC ke ngoku. Test match players. Da jonga against Ospreys lenato ke ayi. Kuthi ya glide Brakes. Ivuthelwa ntwana okay Brakes akayazi glide kuthi ya glide Brakes. Echibilika yeah kuthiwa Echibilika siyaphambili. No, ingxaki kaloku wara yinto ba i-debut yalantwana besisasaza soyi2 nodlamini. So awuxelela mna uba kuthiwa iyaglida uyive kum xa ndisasaza uba iyaglida kodwa sothukwa yinto yoba uzawuxelela mna indlela eglida ngayo. Nice save. Great debuts. Zoyi2 zamashadlalileyo zibe zinhle mna I was truly impressed. Lantwana lena was arguably the best player ebaleni. Yes. Kuyo yomibini imidlalo. Yes. Ndithanda la confidence yayo ukuthi ayizubana amabhabhathane ngenxa into bikwela qonga. I-basics zazo. Ibhola ikhatyiwe iyaganga bakothuba lokunatseka lokhaba i-attacks. Gets them over the gain line. Kakade ke Grootmamela ziyafika zimxhasa umntana in numbers. Ayikho ibhola elahlela ntwana isemva ikhatyelo. And ayikhabi kakhulu futhi iza nayo la bhola right. Ndiyithandile mandlamini ingenela ntwana ngathi sekudala idlala kula level. Indizise ke conversation uba Jemba iyo engenileyo kwi Sharks ne at 18 nangapha enantsikeni eKapa bathe if they can did it not we can did it. Bafaka umula esiqumqumini wenza idebut yakhe naye off the bench ke nakhe akaqalanga off the bench. Ngoku wonke umuntu sethetha nge2027 World Cup. Mna ngiyakubethanga mlonyeni Khatebe. Ndiyakuva Dlamini. I don't know if usiyaya World Cup 2027 but uzobalila ibhokobhoko before that World Cup. Okanye
just after maybe 20 in the next 2 years. Man, Usiyayo uzoba libhokobhoko. can't many pot. Ufuna So when uthini Usiyayo is going to be a Springbok in the next within the next before 24 months. Yeah, The next 24 months, yeah. Gonna be a Springbok. It's gonna be a Springbok. Okay, kasibhalele up. Noba ibhala ngimkhokheli wami abantu basekalekeni sizanipostela ba ubesithini whiteboard yethu so that nibe nazo phaya ku screenshots zenu. Uphina ngixake kwayena ke because sithe xa sithetha ngale ntwana wathi ningalibali weekend special still needs to come back. Because that's why ndifuna uyibhale ebhodini because Church of Fasi lo. 100%. Okanye akasathembanga. Awunetikiti ungqongo. Eliya kwindawo yehlabathi. Uzongena phi usiyayo? Ethe yazi Okay uzongenela bani? andithi uzoba incumbent but uzayifumana ikepusi. Yes, uzayifumana bani? Uzayifumana ikepusi. Akutheni. Ngoba kwenzeke into foni noba ku-injury ufifumene njani ikepusi ye-Sharks ngoku? Come on. Urasu uyamazi. Come on. Folini babe ngeko injury list ye-Sharks is probably bigger noba yi-first team of many clubs actually because phaya uGhilemo akekho now injured. Aphelele Fasi we injured. Akhilomia ke yena Akhile kunene, adlale u10 kakuhle. Umbona uGhilemo for the Sharks at 15. Benkhona he was good. Kodwa usiyayo uzawufika ithathe kuGhilemo. I'm telling you. And uyahamba also ngimlibele uyahamba ku-Bulls ku-Bulls uGhilemo. Hakim kunene kunene. noGhilemo benibonile manje noGhilemo ngathi yaphazama light. After is also going. Yaphazama light. fact check yahamba Hayi yaphazama light. Fly half. kaloku ayinazo advisors. fly half Pretoria. khona lakhe wena Ngibizana ntoni ke wena? itesta kaloku wena tight games bakungqalwe kuyo yazi bahapha ngu-N1 so kuzoba nzima uGhilemo at least kahle bazamkhuluma kancinci because umnemelelo wami lo ku-Sharks that's I also think is a big mistake. KP umnebelelo uye ku-Sharks. I think Why is that's that a big why? Ubongi uyagqiba 2028. Right? I'd even say Contract. 2020 or 20 Contract contract. yaphela 2028. Whether it's up for renewal kuzawuxhomekeka because andimboni ubongi eyenza kwa World Cup. Injury wise he's fighting against time. Brakes ubonga kai World Cup Ndithi andimboni anditsho ngoba kayi into kangamboni kaloku that means kuwe Awuboni kula flying. that means akayi and kuwe the Brakes. reasoning is ubongi is very injured currently. He's fighting time. Into ulwa ixesha at that age is not just about le potri sibibhlungu ayisebhlungu angaxa ndiyicofa. Makayapha kugqiya. The fact that is your explosiveness, your speed, yonke into also takes a massive deficit. It takes longer to hit your stripes again. Makaye kugqiya. Akasekho mncinci. Ugqiyesa sambona naye because usuke ebhenchini ngoku after his long injury. La yeza la ke khumbula la yeza la ACL la 4 months. Ichomi kana holo ugqiya. Makafoni. Etawa kana holo Makafoni. So on the basis of that, you understand, it all depends ke ngoku on how umzimba kaBongi responds to recovery, responds to training to get himself back at that level. Ukhumbule as Chepu uzidlalisa on stats. What are the outputs per game? You understand? So the moment you start declining outputs zakho, and ubonga umkhumbule as well, but uba nizawulwa ngendaba into is a hooker there for line out. What Edwin Swart go ku Sharks nge accuracy ku line out. So that's not gonna speak for him. Into zamthethelela is what he puts to that team physically. Can he still hit the numbers? That's where my stress is for yena. We understand? Meaning, kule point uzakuyo uba lantwana imget now ku-Bulls iye pha. It buys himself time lantwana uba is planned eDurban. Ubomi bayo off the field buzinze izokwazi uproducer on the field because mna ndiyafuna ukuthi umnebelele is got a case against uFirst Mbatha. uFirst Mbatha akayinguyo la First was City Bokoboko. That Fez is playing some of
irugby emnandi Fine lately. kodwa nami Ngibona ufeza ufez ludive phambi kwe-contact. Hayi ufez. Siyazibetha zanoops ufez. Zidingekayo. Siyazibetha zanoops ufez. Asinidi loops Ball skills ufez. asinidi loops need ball skills amazi uras akaluxela nge-loops axele battle If stats Ufez wants his name to be quick conversation, here's Springboks again. Improvement, a drastic is needed in his ball carrier. akazulenza Brakeza Akawenza amanani oYohan Grobler umzekelo in terms of post-cosmic meters. No. You understand? He plays it safe. Uba xa ngena nebhola angaphulukani nayo. So therefore he minimizes the force of contact for safety yebhola. You understand? At that level, oras bafuna indoda eyidilizayo defense line. which was why And akasayenza uFez lonto le. which is why Brakeza kwesi stand sakho sikabongi ubongi Nebelela uthatha esidwesi right. no That's where I was going. yes but ubongi a fit bongi makes the buck 2027 World Cup squad Exactly. and I'm saying he will be fit because ubongi unalo ixesha mkhuluwa and ubongi kwa ingqondo yakhe man kubona ingqondo yamabhulu man ubongi akasoyi soft akazuve sikahlala relax kubona so ndiyafuna ukuthi uzaba if u fit and u grand he makes it he's on the plane age guys. makeba ugqiya Uzimvune age. Ogqiya bona kuqala Wena wara umzimvune. kulento kamnebelele going. Ndiyibona yona but besikusiyaya. Uthi usiyaya in the next 24 months contract yakho lefoni uzayithenga usiyaya akazozwa izibhokobhoko hayi so you don't think like generational talent no I do but I don't think it's about ibhokobhoko except kutiqiwe man andiyani kutheni ngiunderstand ba kutiqiwe because of Springboks emadoda kulahliwe because of Springboks yachudisa lantwana kulahliwe lantwana leyana yayichitha ufasa ukhona Yes. Uvelem ukhona uvilemseke yigrotman endala ufase uvilemse novili bekhe babekhona kwisquad C1 so azingayinikwa lantwana noba yiUruguay bra buti masomelele akazi uyifumana uba ayikho lento ithethayo kutiqiwe iSpringbok jersey So sibeka ntoni ngivula etafuleni? kuthiqiwe mina ndiyabheja nale ndoda ndiyabheja Yemane ningasawuxoxa kude kubuye inkomo apha. Sibeka ntoni etafuleni? Uzizwa ukuthi iyangena. Dad yakwazi uzafuna ubeka Uthethela phezulu select. lonto. ikhaya nezinhloko 15 of your choice Okay, of my choice. yeah nanzo kwenza 15 of mine Okay, ithini budget yakho? kaloku asizukudabela ngapha kwekhulu Okay, great. kodwa for usiyaya singadabela ngapha kwekhulu Okay, sikhepa kuba 15 okay, sharp. Usiyaya? Uyibeka ichuma, cela uyifake Usiyaya? taya. uzekethela usiyaya Okay, umake simula yena. Because he's been prone at the moment to be yena ukuthi awuzalenza ixesha. Oyena muntu unikwa a realistic chance. Kwa-13 kaloku kwa-12 because oyena mna simkhangela kugquqququ and useseJapan usebetha ngesushi kakazuyeka uJessikril ubonile uJessikril unjani kuba and umbona umude kwa-13 for the Bulls. ubonile unjani You so le ndibuzayo umula yena so uthini wena ngumela umula yisenta kudala uzekethela usiyaya angafakwa kwawing usiyaya he's got speed umela ndimubonile umela soka speed no umela sinike okay So umula is Zenzelelwa nganezintwana. Zenzelelwa. Nangedlala under So 23 man. don't you think umula une chance engcono because bethanda bangamlandelisa ezinyawo zika Ethan Hooker nentsoko ngenxa yesasantya naso nesize nayo nesize uba lomula anikwe la 13 as a big boy uzimula Anikwe- boy he's a lucky so all he needs now is a bit of meat so angangena height egaso yakhe safe. 13 nasephikweni lilonke and Ayamsokolisa ephikweni. Ethan ngulo kaloku nidecide umlimaza kwi-Ospreys. Get a registered la referee. Le referee uyafana Brakeza lo referee. On field decisions zakhe zihasha. TMO yabo ayithemo yalapha endlini yiyo ngqondo yaseOspreys.
andikho yiphi la decision nangoku besenza la game noBrakeza I lost it on air oba sibulawe libhokobhoko minimum wrong la nto Yeah, lamnqolile lamjita man, and that's best eyona position. ndikhathazayo ke ngoku is what happened after ngoba iSharks ezamangala and then kodwa nothing to kwathiwa khona izawujonga apha kodwa Yeah, bangcolile. there's no prima facie case for Uyayibona ke lonto. ayithani kwelo kopo sakwagqithwa kodwa niqathilana ngezaa scrums Hey, ake scrums. Hey. kwenzeke ntoni phaa kakuhle kakuhle because ndikhe ndadizi at some point James Mastedi nyani uJP ubethwe ngomthangala Okay, uJeppe bene cheat code qala. Bene cheat code cause as a props it. Latep had a cheat code Mark Jones. He knew it. Over iSharks for 20 minutes he can hold them out with 14 men. Kuba ufuzawuya kwi-uncontested scrums you must lose a player. That's standard. So Latep ibalile isamza yada ayisuka. Atake Ngoba step ntwa. kudala ndiyibukela. Singazibamba nge-14 abantu ke for at least 20-25 minutes. Yabo. Mistakes ka-JP ebezibalulekile kum that could have changed the game for him was early in the second half. Kube ku scrum 5 meters from Ospreys. Ne? Betty Sharks zisiniwe sa scrum ibhola Ospreys. Betty Sharks zisiniwe sa scrum. Ne? Immediately you should have brought on Ox kwangoku. You understand? That would have resulted in a penalty try, if not a try, because Oxford are Safune Sandwan. And You well- understand? Now it gives them more time on the field. Lixesha ebezawukwazi uzikavarisha eza points. Athi Mark Jones elcinge qhinga. Abe naye Lo sehleli thumela kakhe. ifees yobaxelela kunzima, uThomas ba ebaleni. isikose sekunzima, you understand? Yena wayiphosa lo opportunity. ngathi Fine. uyilinde nge-5 minutes uyiputhe Ah, 20 minutes, 20, yeah, 20, yeah. Bangena 59th. 20 minutes. Bangena 59th Baphe minute. ixesha eli-right. Baphe ixesha elihle. ama-2000 afumene hour kula game ingaganyani uDJ. uFez They went an hour as one. So by the time ezingenisa, because ukhumbule i-props ze-Ospreys ezisebenchini zingene immediately after half time. So besezijusha before bangena o-Ox. Le nto o-Ox bafike ngo-N1 pa. You understand? Besezine 20 minutes aChefs jusha koganyane pha. Nyano o-Ox bafika ke bango-Ox nyani. At la Chef good timing. Hlala phansi kokungabisaphakama. And uyibona uyibambe ephi ibrakes? Uyibambe on the 5 meter. Usiba it was right there. 5 meter. It was right there. Rapper 70th minute. It was right there. 5 meter scrum ye-Sharks. Wasikhupha iprops yakho Jones. what is Zilimele? Zilimele. kwathiwa i-tighthead iqalileyo ayaziwa iphi e-changing room Ndayibona kuvela kodwa vele umke kwalapha estadium uber iphandle ungabikho uber van ilapha phandle because kaloku laa chap was naturally substituted not from injury. Ixesha lakhe ebelinikiwe lokudlala ebelidlalile laa mntu nangoku wazama ujustify emaphepheni uMark Jones this thing into kokuba uyayinyamkela uyayinyevulela le nto yoba kuthiwe unamaqhinga kwathiwa kacema props zakhe bezi-injured but uthetha ngale o-Ox nyana ihlafuneya injured ubana ngoku ndingeza nazo izicans mna ndibuza umbuzo ongabuzwayo zi-journalist iplayer ubuyisubstitutile Kakhle. because le beyisubstitutile uthi izawudlala sesinantsike kule weekend Yebo. Hayi. iyo ke le dlamini uthi yakhangela yafunyanwa kwasestadium ibingekho injured la Chep was substituted xa iqonda la Chep asuka idefense ye-20 minutes ilula kwezi Chep azizukora and iyaspan of course Spanile and ibuhlungu loo nto leyo that uba i-Sharks azikwazi uattack 14 men for 20 minutes And mna ngengene ndathi 1-2 pha wena wena usenzani kanene ye wena nanto akengenile pha Kwintoni ngoku? Kwintoni ngoku? wena ufuna ungena kwi-uncontested scrum awundiva ndimbuzisisa kwintoni kodwa ndiyayazi ibi-uncontested azazicrunch wena bayatshantsa Brakeza but ibibuhlungu laa nto because ii-Sharks bezijongile kula win Kaloku Sharks needed 5 pa. they needed 5 Ne? pa. Phofu Sharks they needed 5 kwangoku ke then 5 kuyo yonke lishekileyo ibe lithemba ke ngoku lento kokuba
mhlawumbi points. inathi ke Lions ga drop points because the Lions goes ziyahamba ngoziya Hurricanes zona zenze kakuhle kule midlalo bese Kaizer fumana 10 points kunathi ka kwi Glasgow na kwi Connacht then ziyahamba ke ngoziya kwi Leinster ziya kwi Munster you understand so iSharks la mdlalo Ospreys umka kwawo zona zingalwela nje isidima sokuthi we are in the top 10 top 8 zimncamela top 10 ayibali kuyors so uJB I know ayibali but ke at least isidima sokuthi asikho msileni so uJB sawuthi unyaka wokuqala some chance some chance because ngoku he has to build ohlobo azama udlala ngalo iSharks ziyazama uhlasela guys but if we look mamela kaloko mamela ngizokunika amanani iSharks ziyazama attacker ne qha ilishwa leSharks kule ndlela yokuzama uadopt mindset yohlasela ziyayilose ibhola so they don't get continuity in posing enough questions on defenses to convert into points. I hear you. Sharks have lost the most Nanseka turnovers with competition, meaning where they do endeavor to carry the ball, but abagebe na experience udlala lento bayizamayo, and therefore they lose. So they make a lot of mistakes because they're trying to do this. Illusion of South Africa is this. Your normal Joe Soap stratweni akayiboni this thing. Into ayijongile zi results. You understand? And then xa ngazibona eza results siyakhawuleza ke war uba lapha. Uba inonsense uJP, inonsense ubani, inonsense ubani, xaxa abantwana nenze yonke lanto. Kude kube bitter within the union bone sokuxaxanjulwa ngaphakathi. Kuchithwa the same thing azama uyakha la mntana ngane kwaxesha kuyo. You understand? Ndiyakuva Brakeza because ikhona inyani oyithethayo. Umbuzo wami into okudala sayibona ku Sharks uPlumtree esekhona. For example, you look at Jorenzo. Jorenzo is very explosive, but ball in contact loss yakhe is high. It's very high. Yebo. Kule nto uyithethayo ndizakulona Brakeza ba ndizama uyigxininisa ngalo example leyo. Ukubona and londo leyo ithi ke ngoba na befama ufike wayichintsha lonto okanye anga attack msinyana lo hlobo because of that stat because xa uyicoach ayibona masilona ba hey lamadoda awazi igcina ibhola mhlawumbe okwangoku bengeka adopt ile mentality ndifunayo mandikhabe ngiqhubha hlobo ujonga uRas for example uRas zangathi Masin White wathi jonga bhuti sibamba apha N1 one pass rugby wayewin World Cup because amadoda wakhe were not equipped to udlala expensive rugby ukubona so inobe ngisike siyamnika okay niyamthethelela nithi okay izintwana ziyafuna uhlasela kodwa zikwagcina ball but as umqeqeshi befamba uyinto okudala wayichola lo ba hey ngalifuneka ndilungise into zami iyeke ngoku kwi philosophy zokuqeqesha war umzekelo enye coaches out yazi into njenze because of the quality of player esinayo asina forward back abrasive umzekelo forwards zethu are much smaller than the forwards of the rest of these franchises. So what can we do, Tina, to try and counter that? Let's make them run. So we need a high skills based game, a fast, a wide to wide. Okay, that's what we need. But what do we have? We understand. Okay, Chepas kwazo pass. So how do we play that wide game? So okay, we want to play this game and we're gonna play this game. So go if focus here to on training. Is skills development, and you work on that, you work on that, and then you give yourself time. But yes, don't first 5 games, guys, don't hold back. If you make mistakes, it's okay. It's on me as a coach. Don't hold back, Nina. Execute. Let's practice every week. Fine, first games azenza the mistake. We are okay. We are born ma the shape wide is in place, sharp. Ipugepi okay. Pola kange feel kupod A kupod B. Then we work on those skills, develop until go game 5. Then you game plan. Then you see results. In South Africa, coach chops and changes because of the pressure in war. No, full on Springbok back. Sibe sixoxa nawo ba kwenza kantoni hayi Brakeza hayi ndakuva Brakeza kodwa ivakali mkhulu wami awunaba ne Springbok full on Springbok back kaloko udlala Springbok ku 15 ningabiza uRazi but
Brakeza, the other platform lena probably I can't come on the platform except for the Leinster maybe. No Crusaders back in the day. But I can't come on the platform. It was his Thomas about the platform. Cat amongst the pigeons. Cat amongst the pigeons. Are those Springboks with Sharks playing at the same level of intensity as Lalura? No, but you're supposed to be using it as a platform. Brakeza a test match. Test match. But why can't they bring that intensity? For JP. They do something in the they scrum the same way. But look at the overall game. They scrum the same way. Look at the overall game. The same way. Look at the overall game. Abavani ebotini kaloku Brakeza. Ikhona laa nto uyayazi ke Brakeza nazo how you play ufana nam. Simazi ke uzangabe play yabo ufana nam. Hybrid. Ikhona leyo. Hybrid yokuqala. Urazeka kayiphi hybrid yokuqala. But asizoqala leyo. Umusitsho wara. Bensitsho ke apha wena Brakeza ndisithi ba awukwazi kaloku ba as uJP ube neSpringbok back yonke uqhuba ungathethe nix ayizulunga leyo because nyani ke izaba buhlungu lonto leyo as uRasi ufuneka uthathe from la platform wongeze pa uyabo frustration kaJP is that he has struggled to synchronize his Springboks must be available zonke at the same time. If it's not via injury, it's via the forced breaks if necessary, according to your agreement with SA Rugby. Nah? Now, Sharks, for their own sins, went and invested in Maliazo in getting all of that Springbok talent under one roof. Nah? Forgetting about that talent, he's got a national roster as much as it's got their franchise roster. We understand. Plum was the first one with Famblisha, that thing, of not knowing how to eventually get in sync with the Springbok calendar so that he knows how to utilize the talent. Who was before Plum, Ganan? Everett. Yeah, Sean Everett. Zachisa kushona. Wayithisapi? Ayithiswa ushona. Nina namkhawulela ushona. Namakhela bakuSharks. Oh, le nto uzamuyenzela uJP ngo. So i-right kuJP ayingekho right kuSharks. No, kwa uJP befanele actually wona uJoey Mungalo. Joey Mungalo, I think, should have gotten the job before JP. Kwakumele uthathe igame phaye kuBulls phansi koJake akayinikwa. So makoyinikwa eThekwini. No, under iBulls kaloku other bengasoze ayinikwa. uJoey was supposed because uJoey ungalibali ba before uJP angene, uJoey Mungalo was the one who took the Sharks Currie Cup to the Currie Cup team. Yes. Yango JP. Zangu uJoey. Ellis Park? Ellis Park, no, the previous year. Okay. Wayinikwa uJP the following year kuzathe ke ngokumseke Ellis Park ngoJaden ngoJordan no uthathe itim kaJoey uyinikwe ngubani uyinikwe hayi uyawazi amabhulu come on uyinikiwe uJoey actually built that team because me Currie Cup team leya wayinikwa uJP because elibhokobhoko I think whereas ninzi coaches vele that I should be given an opportunity to be at that level. You would think of Umzeke kwi-Lions umzekelo uPuda P yawazi ninzi as coaches. It's just that ke ngoku sithethela phezu kokuba lamakhasi sewe ngolu hlobo. Dakuva Brakeza. You understand? Now ekuweni wawo ngolu hlobo uJP has now adopted and is trying to clean up into engakhange manage ngupredecessor wakhe. You understand? JP, I've had chats naye mina off the record about some of the challenges. You understand? Springbok to Springbok. So JP, when you got the Currie Cup, was very excited because he got a chance to groom his daughters as fake Mcimbini. It's fine, Galo. Okay. Exactly. But he was under 19. But it target. Under 19, yeah, vamos. Well, when was this? As an under 19 Goban at the time. No, Galong did Galong Ujoey had Currie Cup. I mean, had the Currie Cup. Ujoey under 19. Under 19. Ujoey took the thing. Those guys to the first final. They lost it.
then yanikwa uJP after the following year. So Zandani were not because Ujoey was under 20. Ujoey was tied full time under Plum. Ifuna ujonga ijongisisa. No, what JP was under 19. Yes, Kalopal, I'm telling you. So Joey got tied under URC Plum full time. Was UJP wayinikwa on the basis into over Ikari Cup must be used as a development ground for izintwana zizayo. Buti, ndiyayiva. Mhlawumbi ndimlonga week. I can confirm nguwe week. Hey. Because I understand and that's up to ungayiva bra obya ofremba. Mamela, jonga. But what are we stuck on? Okay, I want to say uJP. No, I don't want JP to be sacked. Into besithetha ababrakeza besithi ba Sharks, istatus Sharks is poor at the moment compared to the talent abanayo. Yes, kuze ndikubuza ba so uJP yahlala na kwathiwa ewe. Now wavuma wathi okay but the box sakhe azihambi right wathetha ngeback ndathi mina but you can't awathetha ngeback uthi mhlambi back yale ye-Sharks is not fit to throw around the back in AURC. That's why uthi wena babadlala coast to coast. Ne ndathi mina ayikwazi kwenza. No, I was making examples. I wasn't prescribing a game plan. Yes. And then wathi yaloku uJP and then sathela ngoPlum no Shawns angena kuJP ke ngokuba kwenzeke njani. Madoda Joburg. What we confuse yonke lento. Ingathi tshintsha nyandla man. iLions ingathi zasinika i-home quarter final. Lona izithorisha iIreland. Izotyiwa man. Aviva. iLions. NaseTormond. Izotyiwa man. Uqhusho. Lions, I think they might have done enough for top 8, but I don't think they've done enough for a home playoff. What would it need? Would it need just one win? If they could win one. At Thomond Park, akululanga utravelisha sana. At Thomond Park, man, Abulamansta ndibonile Loftus mna. Uyibone Loftus ayibonanga phako kwayo. Ndibonile nasento kento Hollywood Bets King Park. Ndingakunquba apha ndikuheada beGauteng. Xa ndisekomani it's a different story. It is. Home ground advantage. Yeah, even Ingathi Lions is never I had the privilege sorry ngokubetha emlonyeni Brakes. I had the privilege of ukuhlala nazo ezantwana after the game. It looks like a good camp, man. They're alive with possibilities. They're playing some good rugby. They're playing some good rugby. Nanze sorry ndiyaphinda ngena abaBrakes kuxola. Ucash unikwa i5 i10 years to get it right. Yeah, and they had a death row contract. What they have taken advantage of is the amount of breaks as a result of international rugby. You understand? So, and not being with Champions Cup. So while all Bulls or Stormers or Sharks were involved with Challenge Cup as well, they had those 2-week breaks at a time. And Ngogo, you're starting to see how they've grown as a coaching unit and become wiser in how to utilize that time, because every time after the break, Lions have come back looking better. Whereas before, coaches used to dread, coaches didn't break because deep coming out of a break, not playing. Bona somehow have found a formula. Yento kokuba zingabuyi nje just at the level ezigqibe ngayo zibuye zinokratya. And I think ibancede ke noba they're playing against mhlawumbe i-team nazo eziqala uva udinwa ngokudlala week in week out. Ube wena une 2 weeks break umzimba ufresh ngakhona. So they've used it. That's the biggest difference in ndiyibona nge-Lions zangoku is how wise they've used their breaks to come back stronger, to come back better. Yabo. Brakes akho ron ndiyazi mina ndicima chit code yabo ngubani.
Umzeke nomzeke umane ngena pha because umzeke uyazazi awunazi izitshixo unazi uyangena. but ivakale wona Dlamini lento ithethayo from kuwe Brakes bayeza talks breaks mhlawumbi Leinster ke because anditsho nangoku mosisiya kwenye Champions Cup. so kwenye Champions Cup Leinster master iyadlala so ke ngoku maybe iyavakala maybe khona chance bese xa ibeko lo wena Brakes but depends when they travel because iwinter apha is a totally different ball game to iwinter yalapha. Kwecala. The only people that I think should from bayayazi la winter is Thomas because this Thomas kuyanethe kapha it's always like a bit wet. It's a wet yeah, winter. so before uyakwazi ke uthini udlala lapha. So for the conditions. Usistorma nene. Oh come on. Hey. Was a creech kalo. Nisebenzile top of the table. When ndimntu Thomas you know what Brakes? The supporter rapper. Oh okay bendiqonda. Deep broadcast and impartial. Now the broadcaster ke but so it's ithi ke into yenu because yeke kwayexa ihlo. Hayi wena Brakes abesidiniwe. Indinino Enye into zebapha eKapa wethu kuba mnandi into zethu zibanhle pha so funeke befuna phela siqoqoshile udobho pha waphela wasifaka elayinini nembona noSasha naye uthe yewakhama down nento and I think ngoku ke ifocus yethu sehleli ku-RC ayisekho la Champions Cup nantoni so noko ngoku isquad sesikhethayo sisikhetha kahle asikhethi ngenxa yoba siyazi basigames zethu ezininzi nicinga ngoba ngaphandle kokoba Sirenaga it will be as easy as it's been because Kopas has been amazing and injury yakho iyo yodwa zininzi boxes injured madoda jonga and nguMay ngoku kuJuly ngomsomnye jonga bendijonge i-injury ye-Sharks zizibringbok zodwa even let's say udlala igame ewona phinde ba injured come back game yakho phela uyabona le but I think jonga pha kuSthomas izaba nzima la nine uzaba nzima because nyani Kobas is world class so asifuna uxoka izinto befana basanele nohamba bafike baslothe in ke ngokukahle uyabona uTopomcenga makamcenga yo ingachisa sasithomba basifuna usanele yo ngachisa uSasha hayike no hamba wawuvile msa yo ngaphila a beautiful thing to watch but kwezi injuries zininzi zebox ke ngoku siyeke kuzo zonke iclubs jikelele yephi yona injury ngathi yona ebhlungu yephi yona ndoda eqonda izawucontrol yo zininzi mntakwethu I think zimbini I think ngoku it's a collective you're not just going to miss one ngenxa ye-depth uRasa i-create leyo you understand uzawuthi uKobas on the one hand but ujonge iline emlindile uKobas okay ke ingathi ngastressa phofu lento Kobas actually now that you raise it in the sense that Grant Williams is still recovering from injury esahambe siye Japan enjalo but he's currently injured Jaden Hendricks uyafumana stage 6 load shedding kule weekend siphuma kuyo so usanesa ke ngokuba ubona uba u2+2 ngo4 ngo44 so out then emva kwabo kukrapi ke ngoku ibe lo mntwana washo impilo upita Papir into zakhe ziyalunga Papir so ingathi Papir ziyalunga likaMakazole futhi bendisiyapho Dlamini into Makazole 2019 yawalama into zakhe zaphila awumvezi ke ngoku na uPapir kule conversation if uzawuthi Reiner Hendricks Williams sine problem going into preparation xa uqala iSpringbok season ngoku you understand awumsondeza uPapir you have to kulekile like athini umntana abantu ngoku Sanele yena nakada thini Sanele yena animbiza ndingambiza nami noSanele iyawuxhomekeka kuRasa ujonge kweliphicala so ke ngoku it begs the question uba do I understand na ubusanele ebengabizelwa ntoni nguRasa because ebesocicini lobizo
Promotion care. but ke ngoku Yabona nonceda abantu. unceda umuntu umdlalela utena umuntu apha awuthini ungena 10 uni URC player of the year phaka 10 uqhuba kujikele umuntu ukhadebe mna wabamnceda umuntu Brakes basinceda bona wabamnceda umuntu Brakes khona phaka mina kalonto god basiwin yo so god basiwin yo so ubuzandivunisa kwa10 zamfaka 10 wabamnceda bathi ndimdlala u10 Chiyenzela ngalondla uzodlala ukrabhe emdlalisa kwa10 abona ukrabhe kwa10 ikona lo Nicosteni yamdlala u10 ngidlatsoke perfect eyoba usanela begood kunezantwana ifault kabani ifault ka cash ifoka cash wena abagageza wazaba sisebenzisana nawe apha kaloku so thank you job yakho apha so thank you into enye uyifunayo ubuyela kwa9 uza kuthini ndityiwa futhi otyola ntoni ukrabhe ndimampetha than ukrabhe ndityelwe ntoni ke na 10 ube undlalela u10 ukubuyela u10 wakho ongubani wabuya uJordan kwabuya nongibangane wabuya kuSan Francisco ngela xesha ebese kuBulls bekho bani pha bekuJordan le yakuSharks nayo man natsika uJordan Hendricks Jordan kubangane lantwana ikhona ilikhalad nalo uJohn Lombard bekhona akaye kuSharks Lombard Sharks and then bekhona wesithathu so bebenyusa it's fine kaloku but unohamba kwa10 bengcono kunabo bonke abantu abalayo sakuwa Brakes asiyile silixa ibuyela u10 wakho sure lo ndigudi kunaye ndilikunayo kodwa ndingcola yachisa phela kwa9 unaye ndingcola sergeants mna ndingumqeqeshi ibe icontract yam isithi 80% wins ndibe ndiyazi usanele uzandinika u85% experimenta ngomsa kwa9 bekho lentwana yase province man lena zayidlala balentwana uVolieta uthi babuyela 10 bakho abakho good ndiphathela nakulena mos ndingcono nakulena unayo so kungcono kumfaka ukrabhi nosanele kunoba ndifake usanele nomnatsi nezazibuyayo singaphela How contract chance apartheid le ukrabhezisi apartheid le ukrabhi se admin ngokula group ngeboxes Springboks admin ngokukhipha abantu pha tyini injalo ukrabhi edlala u9 le portion yakhe kaloku wafela ngenxa kasanele yebo so ithwani ke makumawisonele anika uchance ke shamntana all right locks i problem gents locks is a problem sisebahle umhlangano I think umhlenjani is injured I think singadelwe zi5 locks is injured locks Arhe out bali 5 locks ezidlalayo kubaleza ezilimeleyo Arhe is out yes Nozidlelana is out yes even currently is out but uzobuya yena fine masita angabuyi angabuyi masita angabuyi it's recurring okay masita against England diba mna ndikubalele izingokhoyo currently ngeli xesha lale conversation at the time of this recording uEben is out Arhe is out Nozidlelana uLord Diager is out 440 is out Mustard out 5 kusheke bani yo and no out Kurwano ke yedwa 5 lock ko usambala uMavis simfake pha usambala kwa 5 ulimela kodwa noMurathu now that ufaka uMarvin ku conversation Salman nayo out injured thathu Elrich umfake kwaloko Eric Low he'll probably have to adlale la 5 lock Kufana Mast Vise Eric Low goes in ahead of Vise yeah kwaloko standard ayibuzisi uzana la so Elrich when last has he played lock ke urasa akayibuzi leyo azibuza zo question urasi akayibuzi leyo udokotela ndizamucinga having watched the 3 games ka Rwan Fenta at lock but they're playing him at 4 to go start him kaloku height yakhe ithi 4 okay height and bulk about 4 okay so uRwano so mna ndine i-debate yami ke ngoku kulaa ndawo ethi uzawuthatha uElrich who has not been there seasons
ahead of abantu that are currently performing in that position now. He gives you that versatility. Yima Plus 7 or 8 Brakeza, you just counted like lock. a full-on bench up when injuries. Ufake iteam yonke starting 23. So xa siyikhupha la starting 23 sibala sikunika starting 23 plus reserves. Kaloku we have to iyafana selection meeting. Hey, Justify why Elric Low uzinamsusa straight kwa flank to lock ahead of who was already playing then giving the same numbers. no kaloku If not Brakeza siyafaka ngoku. Okay. Asikakhethi starting nobani. Okay. Sifaka amagama Sijonga abantu aba-available. So England xa ifika apha in the squad to cover la madoda angekhoyo sithini. So we will consider Ngiyithanda ke lento Elric yospitz. Se- Na last consider- episode unipitsile. Subala nje. Bala ngoku wewe. Hey you. Usengxakini. Ubethe ithongo. Ubethwe ngonoziwiwiwi. Game plan yami ilula wara. Uba ndixeke kwatheka mayinyuka. So ke ngoku zi-injured ezi-chap siyavuma. Okay, so you're willing uba ku-experiment ngofukunathi ngolow kwaloko, ne? Who else is there? So andino ufake no Unokia akaxoxisa. U5110, 5110 is standard into yakhe. is in. ufake no Fend. So Fender will consider, Elric Low will consider. Okay maka Brakeza ne. Masenze ohlobo. Ukhetho kwalok na. Who's going to fill the void? Masifake ipool qala Brakeza. Then from la pool singakunika ke ngokuba ngibani oqala ngibani ongaqali. So uthe nguRowan noTjia wathi uFenda makangene. I suggested Elric Low Wafaka uKobus Visa daphela nekufana mast. Oh, JJ. JJ. Okay. So sine 5. So his name now is definitely in the mix. Yes. Okay. So sine 5 ngoku. Apha Siyamsika uKobus Vise. asifakile. On nditho Okay. sawuthina. KuRowan noTjia. Imake sawusika ngoko kanye. So sika ngo. Mina ndithi siyamsika uKobus Vise. Okay. Yena uku-touring squad. Akekho ku-match 23. Akekho 23. Okay, man. So uqala So ba. let's starting lineup go. Okay. Senzilogs. uRowan noTjia starts. He has to standard. Uqala nabani? Once uqala nabani. Kasiphe Kasi Brakeza iphaya. ezirhumane Ndimamele ni. No, kaloku Brakeza. Ndimamele lembudede ndizawuza nayo. Wena ufuna ufaka uKobus Vise. Suthi mna ndifuna ufaka. Thetha lembudede ndifuna nayo. ufuna ufenda Ufuna uRowan Thetha lembudede. ungalibeke wathe steak So niyimele indaba ka-Elric Low. hayi Brakeza besibala lo ngoku silapha kaloku. sino-Rowan Fender sino-Rowan noTjia sino-Elric Low sino-JJ Fanamel. Ngimane ubuyela emva wara ubusawuthe kum. Kaphi nombuyisa uKobus Vise kaBrakeza. Ingathi Une-call-up. uyahurla uBrakeza. Uyabudi back. Nimane nisibuyisa lumva. Bese nitshilo nathi standard i5110 is in the ikhona ku-match day 20. Awukhethi ke Dathi Brakeza. ke ngoku yizani ke ngoku kule number 4 lo. Casper Mava ke zawuyi-coach kanti bayethithi ndisamamele khawuze nazo. Kumnandi bamamela abantwana bethetha imbudede phaa man. It's entertaining. It's entertaining. Xa kusithiwa for Yiza. uRowan Number Fender une-case. Ewe enkulu. Okay. Ne? Une-case Yes. So siyavumelana uba nguRowan Fender. uNoTjia noFender. noTjia noFend. Okay. Wena Mna Brakeza. Okay, so uKobus Vise Vise wakho ubuyile. so ungamkhetha uba uyamfuna. edile kwigroup. but okay ni-select starting lineup. So now go Visa Rowan noTjia. Vise It's the noTjia. more experienced combination. You. Okay, that's your combo. Okay. Starting combo yakho. Because test match must go. Yeah. Test match, uRowan van der Merwe. I mean noTjia van der Merwe. As Falcon and Free State in the SA Cup. Zafana nemesh umnika idebut nge-4 kaJuly. Yeah. Against England. Because England. udlala I would eNorthern debut him Saints. actually. Makes sense. Nice. I would. Kaloku ndim i-forward apha. Nice. Obviously so nam. Ubusawuthe ungangena nakwi-Sharks kanene wena mngane. Uncontested scrum. Ungathi noTjia van der Merwe wena Brakeza. Mna eyami starting. Wena uNokia mafana match. noNokia. uRowan Fender noTjia. Yeah. Okay. Okay. Then
Eric Lowe definitely benching. Definitely because udlala he can play la no kama start. Yeah. Would you go 6-2 split? Yeah. Benji. No, 5-3. Okay. I do 5-3. So then who's your locks? Who's your lock and loose forward reserves? Clock 5-3 yakho. Iba ngufenta ibe ngu-Elrich. Ufente bengaqali na kuwe. Ba ngufenta no-Elrich Lopa. Okay. Ndiyazi ba ke. Ndidila ke ngoku ye-D40. 3-litre V6 Hilux. Okay. Yeah. Daqhubana So ke ukwaha kuwe uyaqala. Ndiyayicinga ke ngokule nto ba ukwaha ngaqala kum Number 8. Ngaqala When last season started at 6-1. yazi ndiyacinga kaloku ukugqiya pha. For example okay ke mhlawumbi ndingamkhupha Ufenda ndifaka ukwaha and then obviously Eric Lowe will operate. Yes, on both of them ke ngoku he becomes a nice hybrid for me and then ndiqalise i-back three am strong 6, 8, 7 ndiyazi uba ndiyaqhuba. Peter Steff injured. Ngipensekanga yes. I think so but ndingalifamuya chess match tama Peter Steff tutoy. zonke ispringboks azidlale into ngaphandle Chess kwe-test matches anginawo zinjani siyadlala Japan sibuye uArgentina naye ifumana thunyana ubundiphikisana lona kube World Cup kude Springbok season azibuye ubundiphikisana lona xa ndithi ezintwana zidlali the same for JP as they play for us. mhlawumbi it's a ploy karas mhlawumbi iploy karas bakusejonga injani hey JP injani ngokwethe umbonile mos uyadlala injani ngoku I don't think what I under said 20. iyaqala kanje Yes, under 20. that's going to be so interesting and we see ya no Mela abekho bayongena ba World Cup bahamba nabakhuluwa kaloku which is a lovely which is thing. better ndidlala i-URC ndidlala i-Under 20 URC standard but that comes once in a time. I understand why you'll never go back to. Usiya no Mela have got time on that one. Playing URC at 18, I definitely say URC. So you would forfeit a Springbok jersey for franchise rugby. Yeah, under 100%. 20. Zina 19 zombini ezintwana 18 18 turning 19. yes Now- so two now- that means zinenye 2 years play now- under 20 Now you go and you stay with URC. Get injured, you'll never play even Springboks ever again. uyaqala isifikile ubrakeza sihleli kakubi apha amadoda ekalikeni Kaliki mani bhekela. Ubreakile kaliki bhekela. Asithi ngo-worst case scenario. You must be versatile. You must be able to play at home and away. hayi bhuti brakeza ezantwana or 18 ne I think right now they can miss this under 20 thing because ijonge Playing on next year's one. no World Cup. they're looking at the World Cup the under 20 World Cup Under 20 World Cup. that's coming up Okay. June somewhere July So le rugby championship. which is The under 20, kalonga the libali under nanso 20. into zazi that in Northern Hemisphere unders had they used to play the Junior Six Nations Yeah, Qala, yeah. before zongena phaya Like under currently with Sayidlala the ngoku. abantu abadala. Sayidlala ngoku. That's why we as the Southern Hemisphere TRC. had to bring in the under 20 championship because thina besifika ku World Cup Cold. singena uyabo so at the moment thina la championship and that's what happened last year if uyakhumbula saqushwa last year ku championship championship, yeah. asangena samsaye win World Cup so clearly ikhona into ethi okay the championship lena yi warm up we pre-game And when Awara, Osiaya, they actually were training with the under 20 and then bakhululwa bayodlala i-franchise. Abantu abakhululweyo because of injuries ze-Sharks bakhona kula mix layer, which means ke ngoku i-URC balulekile. yeah as under kaloku 20. because I mean bandibiziwe ngusiya friend dlala noDlamini afuna ikhama eDlamini man dlala noSiya mna yabo into zami nyuke nodlala noSiya ndibizwa ugqiya
Can pass left and right, pass the World Cup winners. Come on, uzanqothisa bona 20. ule wasigrowth yakho Wena usafunda ukhetha mpaka muskipha se3. Pass right. Unendawo ongakwazi upasa kuzo. Whereas Ranzo bendila no Grant Williams abapasa macala. uGrant uthi let's go. What the fuck man? so ke ngoku last year's TRC ibile mesibiyo these kids underperformed by admission ka Kevin Foot it really was not what they were looking for but yasebenza for a World Cup right how do they change that narrative ngoku baqale positively ngoku Ufuna uthela Dlamini? Izanayo wara. I think mna Brakeza ekugqibeleni sesibonile yazi into yokuwina iyagezisa into yokuwina into ezibalekile iyagezisa because no Rasi if no ijonga i-win rate Graham yasitya kayi-1 ayikho but thetha busti 4 or 5 Brakeza funa Brakeza ngolile bora ndiyamazi petrol so la way Brakeza ithi la under 20 championship sina italent that can singayi mixa ikhawuleze ifumane ba at least idibane team xa kubuya inqokonqoko Alexander Felix no Siyaya no Miller bayaslotha in because already i-rugby IQ yabo is at a level above uyabo so I think is inhle for me I don't really need to win this championship mna personally South African if I'm looking at going to go win the under 20 world rugby you know that's me as South African saying okay sayazi basiyabanda because the Six Nations ngokusedlalile under 20 anditsho sayazi basiyabanda and sigrand at the risk of a yellow card sisigqwesi bhadleyo bidlale by this thing win the city yeah come on onozwiwi phakathi uGombo ewara sengicinga lanto yokuthi masise umbhoxo ebantwini emaphandleni uGombo would not have been a better Gombo doesn't deserve rugby at the moment yo uzama ukuthi border it deserve rugby wena yellow card man lena wara mfondini hayi I was set up border rugby go serious I go serious border no way I go serious rugby you were set up I go serious border rugby and go serious madoda rugby is not in a good place why do you guys not want to understand that it's not in a good place say no scrap it completely but you guys need to show something man Jesus Christ we can't live on heritage the whole entire time no ways no madoda funeka siyeke lento i-border rugby needs to do something. That's not 100. Ngoku 100 last week. 170. Okay, ithiwe yipi. The previous week ithiwe 100. Why the hell do you think you guys deserve rugby? Ithiwe 100 ziipi. So ke wara you missed my you missed my point. Wena lo mfutho nawo nomsindo nawo justified as it is that the level of provincial rugby union and the state of rugby power which you are 100% correct sonke sinale passion e1 onayo about how things have just gone the way they have zaya kwantshabalala right mna ndithi bringing that tournament emaphandleni as a means of grassroots interest and growth to umbhoxo, right? You've got these 3 schools, Dale, Selborne, Queens. Then ke ngoku zibe khona ezikho Edo Hudson no Sterling nani nikhona kulo mix o Kingswood don. You will argue but those are closer to PE than they are to Gombo. But what I'm saying is for grassroots purposes ezintwana ze under 20 are the closest thing to first team rugby. Why lento isisiwa ku stadium esingazugcwala, right? Instead of kuziwe at a school mhlawumbe where you guaranteed crowds. Buti
No, but at the same time you're inspiring izintwana that are playing off first team. But ninafuna ukwenzelelwa. Niyafuna because even these facilities zakukhombo are still not up to standard. The facilities zakukhombo are not up to standard because of the border rugby. And this is what I'm trying to say. No. You are you gathering Zayolo. You are coaches meetings Zayolo J after man second. Come on, man. You're not be a catering man. Calls back on it, but unyanisile wara kunganzima oba isiwe ukombo akanyanisanga ngokuthi rugby my scratch in the border region. I didn't say my scrap, but I said you guys have not done anything to prove rugby. But akho ndawo sinoyisa kuyo eMonti asinoyisa ndawo eMonti nyani naBrakeza and it's the sad truth, but I don't think Selborne in a capacity, Graveyard in a capacity. We're talking under I knew it. But in the Queens, it's a bit of a drive, which is perfect. But an accommodation and high altitude. Icon, Protea Hotel, sorry, Putti. And good as a hoster, there's Sinai University with the branch, ANC branch. Branches. I know because it's a quality, it's in the top 10 universities in Africa. It can be upgraded. No, okay, sir. It can be upgraded. Sorry. Skating on thin ice, sorry. But those are speak facts, though. But I don't think Queenstown as a town has capacity. Yeah. We've got the field, we've got Indawo Dlalela. Sure. It's just the capacity of the town. East London would be the best place. It would. But it's the schools ezingenokwazi hoster because Selborne it's just ibala. Of course stand esiqoqondo ba kukwi grandstand apha kuba kuyanetha sinethwa sonke. So why ngadlalwa Siyakolisi field ke instead of utilize the entire stadium abangazusigcwalisa? Okay, ngicela ungena before simu. Guys, i-border rugby is heritage. But unfortunately, you guys are not putting up your hands for any sort of international game to come to you guys. Craven week, yes, and then somebody, ndavuma Brakeza, but you know, isn't as fun and you bid for as a town. You go and bid and you show your facilities and you show what you could do to the town. But your first thing that you do is showing your facilities that we can host this thing. To World Rugby. Yes. And unfortunately, it's stadium. So by 6 stadiums. But all John Smith had to go there to a stadium that had reeds all over the place. So Nancy, that's why you guys haven't shown. I'm not saying they don't deserve it, but you guys haven't shown that you want it. That's where I'm at. And that's why in the city, reporter ingabe asikwazi manje siyicengezelela. Yo, border rugby administrators. Yeah. Then Buddha, it's World Rugby. It deserves to be a stadium. World Rugby. It's a World Rugby. And already, the boys hire for Barbarians. Kutwa Gqeberha ndongana ndilibele no kule Gqeberha first for the Barbarians nendo Gqeberha first. Ayo July. Yeah. So I think it's perfect. Under 20s, right there, and then get familiar with the space. Then, obviously, when the Barbarians come in with those box, I think it'll be a perfect one. The contention is that stadium is not going to fill up for an under 20 game. I saw the fill up. I understand. If you fill up, Nasekapa. If you fill up, Athlone Stadium. So I want to interpret Kaiser.
And ikapa inofana yonke into kokoko chief. Siyakwazi Ellis Sparks beba6 nabasasazi. Camera crew. Ebraza manje ngathi sifikile eKalkeni madoda Fikile. Because awuzoyiphindwa isusa. Isuze ndize. Dakwazi ayibhekele minister. Madoda sifikile namadodakazi wonke umuntu sifikile Janikazi. Owari ngathi uxolisile khona into encincaze nayo nithini nina owara axolelwe siyazi ke kodwa ikalika selapha please don't forget to subscribe, follow, comment. Well done. Let's watch the shows, imnandi shows. Uyifake ku radio xa uqhuba long distance usimamele nje sincokola, you don't need to ubukela Spotify. Spotify sikhona. Hattrick Heroes, please follow. Siyanithanda enkosi. Ngethugeloza. Yo. Ekalkeni. Uthini? Awumva Hattrick Heroes. Ngolile. Ekalkeni Guerrilla marketing. Guerrilla What do you guys think? He red card It's a straight red. And Dimitri Morgan, I'm It's a straight red. my corner. Oh, thank you, Black Kaiser.